libh cordis, mis limo glón an whale, agus in job bit me héanagus mar cara brín libh ag déanamh Seisiún Iománaíochta de bheirt. So, tás nó mí leis an gé ceann láthróp an bhil, agus seasan sibh tú héanagus de fartaí, cúpla mádar amach ón na céile, gheormid an greimear an chumáin, agus chuirmid sitar isteach I lámh arbhartaí. Fanna mí in san áit céanam haid ceann go dó, chuir mé sitar ísle dró arbhartaí, nuair a ilna sitar cúb an son, chuir an sitar fé smacht, dír go seach sa lámh, bhain úsáid as an dáthaíomh chun an sitar a chuirí dró na fartaí. Anna bhas a fan mí in san áit céanna ríist an orsa, agus tá mí chun líród ná an sitar a freabha as an talamh, prabann sé a níos an talamh isteach an lámh a fartaí agus déanann Seisiún nó Seisiún an rud céine chun an sitar a chur thar neiscútsa. Dír go an talamh isteach sa lámh. Anna bhas a tás nó mí bogad timpeall na háite inis, chaith tú hain de fartaí aimsiú leis an pass, níl ceading an slitar titim ar an talamh sa chuirn tú an lámh leis I gcónaí, agus fécann tú an áireann ar a háil líród I de lámh agat chun de fartaí a aithint, nuair a há sé feisce agat nó sí feisce agat chuirn tú an pass trasna chuige nó cúlaí. Anna bhas tá balla áir ag tastáilún chun ceann sa a dhéanamh seasan sibh amach cúpla mádar amach ón balla agus búlann de fartaí an sitar ar dús sús ón balla nuair a ilann sé cútsa chaith tú de lámh a chur san éir brethir an sitar agus é a chur thar neise ar an balla ionas go dtitfidh sé anuas ar siúd ag an gcéad ó eile. Anna bhas ó príomhnóid le ceann don cúl bára,
Legamid gá chun amach chun na céile chun an cúla marcháil agus teintse bh cón go cón churann siad ar fé smacht ar an tosacríomh na nómad a bháin in san cúl déanam go boutála de fartaí agus chuirnta de fartaí isteach sa cúl. Sin bhfuilm sin jobh cháirde tá súil gom gur bhain se tanna bhas sin. Le cúnamh dé is gearún go mbeidh tar neisir na parcanna ar fud fad na tíre, so ar libh se bheith Cleachtadh agus bannaí tanna bhas na scinne tá chur fála go dtíobh.